Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa sirri sirri fi jami'il asma'i was sifat, wa amma ba'du. Wa qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, kaifiyat wahdaniyatu sifat. Adapun kaifiat mengesakan Allah Ta'ala pada sifat, yaitu bahwa engkau pandang dengan mata hatimu dan mata kepalamu, dengan i'tikad yang putus, bahwasanya Allah Ta'ala jualah wahdaniyat pada segala sifat. Artinya, esa bersifat kudrat dan iradat dan ilmu dan hayat dan sama' dan basar dan kalam dan lainnya. Karena tiada ada zat bersifat dengan yang tersebut itu pada hakikatnya, melainkan zat Allah Ta'ala, dan membangsakan sifat itu kepada makhluk, yaitu majazi jua, bukan pada hakikatnya. Dan engkau lihat sifat itu berdiri kepada makhluk, yaitu mazhar Allah Ta'ala jua. Maka, apabila tahkiklah pandanganmu dengan yang demikian itu dengan hakul yakin, niscaya panalah sifat-sifat makhluk di dalam sifat Allah Ta'ala. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakannya Allah, jalan yang ketiga untuk kita bisa wasil, bisa sampai, dan bisa mengenal Allah, yakni pada martabat wahdaniyatus sifat. Artinya mengesakan sifatnya Allah Ta'ala. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakannya Allah, begini, riwayat menyebutkan, lah, mengenal diri itu untuk mengenal Tuhan. Kita nih mengenal diri itu untuk mengenal Tuhan. Mengenal Tuhan tentu saja melalui mengenal diri sendiri dengan benar. Ulun ulang supaya lurus. Mengenal diri untuk mengenal Tuhan. Jadi tujuan kita mengenal diri ini agar supaya mengenal Tuhan. Mengenal Tuhan itu melalui mengenal diri dengan sebenarnya. Karena itu riwayat ada yang menyebutkan, "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu." Barang siapa yang telah dia mengenal dirinya, maka sungguh terkenal Tuhan dengan sendirinya. Tetapi perhatikan kembali, "Wa man arafa rabbahu," siapa yang dia mengenal Tuhannya, "bighairi nafsika," mengenal Tuhan di luar daripada diri, artinya selain daripada diri, faqad dhalla dalalan ba'ida, sungguh sesat yang amat sesat. Bila pian mengenal Tuhan keluar atau selain daripada mengenal diri, handak mengenal Tuhan, faqad, maka sungguh, dhalalan ba'ida, sungguh sesat yang amat sesat. Tetapi lagi, hati-hati. Wa man arafa rabbahu, siapa jua nang mengenal Tuhan, fi nafsika, di dalam dirinya, faqad kafar. Siapa nih mengenal Tuhan di dalam dirinya sorang, maka kafir. Paham lah maksudnya tuh? Ulun pahamakan. Bila pian nih mengenal Tuhan keluar dari diri, artinya selain nang diri nang ada nih, itu sasat. Tapi bila pian mengenal Tuhan, sendiri, kafir. Karena Tuhan kada bertempat. Badimapa supaya jangan salah? Karena Allah Ta'ala itu maha meliputi. Tidak di atas, tidak di bawah, tidak di depan, tidak di belakang, tidak samping kanan, tidak samping kiri, tidak di luar, juga tidak di dalam. Ini makna meliputi. Jelas lah? Jadi hati-hati dangarakan bila tuan guru bepender. Nya kadang-kadang, nah, talalu alim bisa salah. Nah, mandangar ni mahatiakan kalimat per kalimat. Bah, guru. Nah, tadi nah mengenal diri di luar diri kan sasat. Mengenal diri di dalam diri kafir. Kaya apa nih? Karena Tuhan maha meliputi. Nang ngaran meliputi ni kada kawa betempat. Nah, nang pian-pian ni harat bahasa Arab. Atau anak pian nang di pondok, bujur aja arti fi itu di dalam. Tapi jangan gunakan keharatan bahasa Arab pian tuh. Salah. Karena tidak ada kata lain untuk membuat kalimat. Lalu diambil kalimat itu fi, tapi jangan diartikan di dalam. Karena sulitnya mengambil kalimat yang lain aja. Nah, ini nang talalu harat bahasa Arab. Sehingga kena di dalam lah Tuhan. Betempat. Jelas lah? Nang kaya wa fi anfusikum afala tubsirun. Diartiakan Tuhan di dalam. Nah, salah. Karena tidak ada kata lain. Oleh karena itu harus banyaki belajar. Banyaki belajar. Jangan tulai. Tulai belajar. Becari kada tulai. Belajar tulai. Pian belajar ni sugih kah kada kah? Nang becari pun kada tentu sugih jua lo. Baik belajar. Pian belajar ni sugih kada sugih kah? Paribasanya, Pak Ibu? Hah? Ada harapan selamat. Nang bacari tuh kada tantu jua kalu sugih. Nah, jadi baik belajar. Nah, kembali. Oleh karena itu, apa itu sifat? Makna sifat itu apa? Sifat itu adalah rupa dan keadaan yang nyata pada sesuatu. Nah, kita termasuk sesuatu. Alam semesta yang sebesar ini, itu juga termasuk sesuatu. Itu arti sifat. Itu makna sifat. Rupa dan keadaan yang nyata pada sesuatu. Ulun pian ni sesuatu. Nah, nang kacukutan itu sesuatu. Kalau rupa atau sifat dan keadaan itu nyata pada sesuatu, yakni pada diri dan yang pada lainnya, lalu bagaimana kita memandang sifatnya Allah? Mengasakan sifatnya Allah. Nah, lalu ujar sidin, caranya, bahwa engkau pandang dengan mata hatimu dan mata kepalamu dengan i'tikad yang putus. Maksud i'tikad yang putus, i'tikad yang jazam, yang kada lagi baubah. Ada kita ni bahanu-bahanu bisa baubah. Maaf lah. Ulun beritahu hukum dunia supaya pian ni ba'iktikad kuat. Nah, hukum dunia satu. Ada pian ni kena saatnya dikumpuli urang. Dah banyak kumpulan. Kena ada saatnya pian dijauhi urang. Tu hukum dunia. Jadi jangan sedih. La khaufun alaihim walahum. Ya. Nya ada saatnya urang menjauhi kita. Jadi harus sadar. Ada saatnya pian dipuji, dimuliakan, disanjung. Ada saatnya pian ni kena dicela urang, digunjing urang, nah, disasambati urang. Hukum dunia. Jangan tapi hirau. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Jangan sedih. Orang ma'rifat La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Itu hukum dunia. Hah? Ada saatnya kena, Pak Ibu, orang-orang, hah, menganggap kita orang yang luar biasa. Ada saatnya mereka itu juga, hah, yang bakal menghinakan kita. Tadinya orang percaya dengan kita, tadinya percaya. Hah? Bahkan dia sendiri nanti yang mendustakannya. Nah, dalam Quran kaya apa? Supaya mengenal sifat Tuhan. Dalam Quran apa dikatakan? Dalam ayat Quran, "Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah." Hah? "Wa ma tafarraqal ladzina utul kitab." Dan tidaklah mereka berlari menjauhi Rasulullah. Tadinya bubuhannya percaya lawan Rasulullah, bahkan manggalari Nabi Al-Amin, orang yang dipercaya. Buhan kafir Quraisy ni percaya lawan Nabi. "Wa ma tafarraqal ladzina utul kitab min ba'di ma ja'athumul bayyinah." Tapi setelah Nabi diangkat jadi nabi, Nabi diangkat jadi rasul, bubuhannya jua nang mangaramputakan. Jadi mun pian bujur-bujur makrifat lawan Tuhan, la khaufun alaihim wa la hum. Biar aja nang urang tadi percaya lawan kita, wahini mandustakan. Biar aja urang nang tadinya mangumpuli kita, wahini manjauhi. Biar aja nang urang tadinya lawan kita, hah, baik, sakalinya mamusuhi. Biar aja. Jangan dicela. Menandakan pian ini kena makrifat apa tidak. Tu hukum nai. Nabi ja gin dimapa. Sebelum Nabi jadi nabi, belum jadi rasul, wah, bubuhannya, nah, percaya. Wah, Muhammad dasar bujur. Banyak diangkat jadi nabi, aku ja nabi diangkat Allah Ta'ala. Jadi apa, sebagai utusannya, ngaramput ja buhannya. Nah, bukan. Nah, jadi jangan tapi hira lawan makhluk. Oh, biasa ai. Ikam datang kada soal. Ikam datang sorangan, tatap amplopku kada berubah. Banyak kah sedikit lah, kaya itu jua. Nah, itu melatih batin. Melatih. Jadi jangan sedih, Haji Supian ai. Kawani urang kada, dicela urang kada. Ini dulu menempa diri. Kenapa? Karena memandang sifat Tuhan. Bukan sifat Tuhan tu kada baik. Kenapa? Karena di situ tajalli, banampak. Nah, lalu Nabi kada meladeni. Jadi harus dengan i'tikad yang putus, yang jazam, yang kuat, yang yakin bahwasanya Allah Ta'ala jualah wahdaniyat pada segala sifat. Artinya pada sesuatu itu kada lain sifatnya Allah, tidak ada yang lain. Kada ada nang lain, nang memuji kita, nang memusuhi kita. Nah, ingat, Imam, apa namanya, Asy-Syafi'i pernah katakan, ketika ada orang memujimu, kata beliau, ketika ada orang menyanjungmu, ketika ada orang membesarkanmu, ketika ada orang menghormatimu, sebenarnya mereka itu memuji tutupnya Allah. Artinya apa? Tuh, mereka tuh memuji sifat Tuhan nang ada pada kita. Cuma nang dipuji kada sadar. Pian bailmu jadi urang alim lah. Dipuji urang, hati-hati, itu lain sifat sorang. Imam Syafi'i memberitahu, ketika ada orang memuji kita dengan adanya kelebihan atau lainnya keistimewaan itu Tuhan sebenarnya ujar sidin yang dipuji itu adalah tutupnya Tuhan, sifat Tuhan. Dan pada ketika itu Tuhan menutupi aib kita. Aib kita ditutupi Tuhan dengan menampakkan sifat Tuhan yang ada pada kita. Padahal kita ni ahli maksiat, banyak dosa. Karena itu ujar Imam Al-Ghazali, kalau ingin mengetahui bagaimana keberadaan orang sesungguhnya, dirimu sesungguhnya, ulun pian, kalau handak mengetahui diri pian nang sebenarnya ni nah, lihatlah pada ketika sendirian. Apa nang digawi? Nang saurangan, saat saurangan tu nah. Amun saat nang ini maksiat jelas ai pian supan. Coba saurangan. Ayo kaya apa? Nang rahatan saurangan toh. Kalau engkau ingin mengetahui dirimu sendiri, bagaimana? Lihatlah pada ketika engkau sendiri. Jelas? Ada kita nih handak pandangan makhluk, supan kalo malihati gambar porno. Basaurangan maka, ya Allah, nang kada basalawar haja di, apa namanya, di HP. Limbah nang banyak urang, wah, kisah kasidah, kisah syair, beuh jua, kisah nang wali-wali. Nah, urang balum makrifat, masih pandangan makhluk. Nah, diubah. Kada kawa pian masuk ke sini kena. Ni tahap ketiga dah. Tahap pertama sudah tahap tauhidul af'al, tahap kedua tauhidul asma, ini tahap ketiga jalannya. Nah, saurangan kah urang banyak kah, munnya bujur, apa? Soalnya saurangan, gambar nang ditelanjang berataan. Ya, apa kisahnya nih? Baurang banyak, oh ya, gambar wali-wali. Tahu HP-nya nih bubuhannya nih. Nah, jadi handak mengetahui tuh kebenaran diri kita nih, lihat kita saat sendiri. Nah, ya kan? Baapik-apik ai. Nah, kembali. Jadi saat orang memuji tadi sebenarnya memuji sifat Tuhan yang ada pada diri. Tuhan menutupi aib kita. Andai kata orang tahu bagaimana kesalahan, kekeliruan, dosa dan maksiat kita, kada mungkin orang memuji. Kalaupun orang memuji kita, yang dipuji itu sifat Tuhan yang ada pada diri kita. Paham? Maka kadada riya, kadada takabur, dada. Ada riya dan ada takabur itu tasandar di diri. Jadi kadada sebenarnya pembahasan riya ini tidak ada. Pembahasan takabur, sombong, angkuh itu kadada sebenarnya. Adanya kenapa? Karena saat itu kita tarabuti sifat Tuhan, lalu muncul nama riya, muncul ngarannya takabur, hanyar muncul, padahal kadada. Jelas lah? Hah? Yo, baapik-apik. Makanya mun ulun sambatakan, sambatakan wahini kan. Pian ulun bari semua ilmu, duduk nih, fikih, tauhid, tasawuf. Mun kisah tasawuf aja, fikihnya, tauhidnya kada bujur, kada kawa jua. Ulun beritahu lah. Beritahu kada? Supaya jalan kita nyaman, jalan tol. Ini jambatan Basit ja tuntung dah. Sudah kah sana? Aku nang manyambat di balum. Ya Allah. Rami. Ulun beritahu. An daripada Allah Ta'ala nih kasian lawan pian. Jadi Allah Ta'ala paribasanya menyampaikan melalui ulun. Jalannya ini mengambil jalan dari Imam Nawawi, Syekh Imam Nawawi Al-Bantani. Siapa Imam Nawawi Al-Bantani? Beliau juriah Sunan Gunung Jati, Sunan Cirebon, Syarif Hidayatullah. Berarti Habib jua. Apa ujar Imam Nawawi? Usul tariqatut tasawuf, jalan pian handak betasawuf, nah bujur. Khamsatun, lima jalan. Dengan singkat saja ulun padahkan. Apa, bagaimana jalannya? Satu, taqwallah, bertakwa kepada Allah. Batakwa kepada Allah. Hah? Jadi taat, taat lawan Tuhan. Jadi inya kawa ilmu ni nah diamalakan, biar bagamatan. Nang kadar kemampuan, jangan dikaji. Sekadar tahu aja lah. Amun pian sekadar tahu, pian baca buku. Baca buku aja mun sekadar tahu. Nah. Selanjutnya apa? Setelah bertakwa kepada Allah, nah, bertakwa kepada Allah ni ujar sidin, fisirri wal alaniyah. Saat sembunyi-sembunyi, saat saurangan, atau di tengah urang banyak, tatap batakwa lawan Tuhan. Tatap taat, jangan di kampung haja rajin baibadah, kampung urang maka urang kada nang tahunya jua saurang ujar. Taqwallah fisirri wal alaniyah. Hah? Takwa kepada Allah secara rahasia atau secara khalayak ramai. Ini secara syariat pian jalankan. Apa yang dimaksud secara hakikat? Isuk ada apa? Tahu ai kok. Wasiat takwa tu paham? Kita ambil hadis. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Nah, Nabi madahkan, bertakwalah kepada Allah di mana saja kamu berada. Di rumah, rahatan di luar, atau urang nang kada tahu, bertakwa kepada Allah di mana saja kamu berada. Ini tahap kedua sudah. Tahap ketiga hakikatnya, ittaqullaha haqqa tuqatih. Ulun tidak lagi memaknai bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Ini tingkatannya sudah naik. Jadi nang khatib-khatib hati-hatilah kalimat nang ini. Itu sambungannya tu napa? Ittaqullaha haqqa tuqatih. Kalau ulun artiakan biasa, bertakwalah kepada Allah. Karena nang sebenarnya takwa al-haq. Siapa al-haq? Tuhan. Haqqa tuqatih. Amun pian terjemah, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Kada kawa bujur takwa amun kada urangnya nang takwa. Siapa? Al-Haq, haqqa tuqatih. Tuhan. Tahu ai. Kita ni kada kawa takwa. Nah, tiga tingkat nah. Syariatnya, tarekatnya, hakikatnya. Mun sudah nang tiga ni, ma'rifat ah hasilnya. Ma'rifat tu kada usah dicari, tu hasil. Jelas? Jadi nang hak jua, haqqa tuqatih. Jadi esok siapa-siapa nang jadi khatib, jangan tungkat diambil badahulu malam ini. Nggih, kahandakan jadi khatib. Bingung, mana tungkat? Bawa sidin mulai malam. Mapa? Siapa nang al-haq tadi? Nih, zat, sifat, asma, af'al. Ulun ulang, ni nang si takwa, nang sebenarnya si takwa tu zat, sifat, asma, af'al. Zat diri Muhammad. Ulun ulang. Zat itu, zat Allah itu sebenarnya diri Muhammad. Nang dipadahakan diri Muhammad tu rahasia kita. Buliki, rahasia kita ni nah. Ini pang nang dipadahakan diri Muhammad. Nang diri Muhammad tu kada lain zatnya Allah. Itu nang takwa. Haqqa haqqa tuqatih. Lain sorang. Sifat itu kada lain rupa Muhammad. Nang dipadahakan rupa Muhammad ya nyawa kita. Nah, nyawa berataan ni kada lain rupa Muhammad. Rupa Muhammad tu sifat Allah. Lain kita pulang. Asma itu kada lain nama Muhammad. Nama Muhammad adalah hati kita. Af'al itu adalah perbuatan Muhammad. Perbuatan Muhammad itu tubuh kita. Jadi yang ada pada kita ini sebenarnya zat sifat asma af'al, lalu bernama Allah. Itulah haqqa, itulah nang sebenarnya, tuqatih, nang takwa. Ada kita cuman bayang-bayangnya. Nah, lihat bayang-bayang lah. Nah, tidak bergerak bayang-bayang, kita ni bayang-bayang. Kada bagarak bayang-bayang. Mun wujudnya kada bagarak. Nah, babayang. Nah, nah, nah. Nah. Ni nah, ni wujudnya, umpama tangan ulun ni wujudnya. Ni bayang-bayangnya nah. Kita ni bayang-bayang, tidak bergerak wujud. Nah, tidak bergerak bayang-bayang, amun wujudnya kada bagarak. Nang haknya nang takwa. Haqqa tuqatih. Walhasil kayapa? Ittaqullaha haqqa tuqatih itu dimapa? Sadari sesadar-sadarnya. Sekali lagi, sadari sesadar-sadarnya bahwa Al-Haq, yakni Tuhan yang bernama Allah, itu nang sebenarnya nang takwa, lain kita. Tapi tetap saja beramal, jelas? Nah, nah, jalan pertama dah. Haji Supir ni kada apa-apa ja kalo, mun kira-kira tuntung jam 1. Sebutingnya juga. Nah, yang kedua jalannya, pian mun kada jalan ini sia-sia. Makanya sebenarnya orang nang kada memakai jalan ini kada mungkin nya wasil lawan Tuhan. Kada mungkin. Ilmu dadangaran aja. Jalan nang kedua. Napa? Wattiba'us sunnati. Ikuti sunnah Rasulullah. Hidupkan sunnah Rasulullah. Nah, fil aqwali wal af'ali, baik perkataan atau perbuatan, ikuti sunnah Nabi, ikuti sunnah, supaya ulun nang malajari pian ni kada tasalah. Andai kata pian ni kada mengikuti sunnah, nah itu pian nang salah. Jangan menyalahkan guru. Wattiba'us sunnati fil aqwali wal af'ali. Ikuti sunnah Nabi baik perkataan maupun perbuatan. Lalu dipadakan ahlus sunnah wal jamaah. Empat ini. Namun sebenarnya ahlus sunnah wal jamaah nang ini itu hakikat diri kita jua. Nang ahlun siapa? Nang sunnah nang mana? Bila sudah ahlun lawan sunnah ketemu, maka otomatis berjamaahnya. Tahu lah? Nah, ulun tingkatakan pulang. Ujar Tuhan apa? Wa addul amanati ila ahliha. Serahakan. Wa addul amanati ila ahli. Serahkan amanah itu kepada nang ahlinya. Sekarang nang mengandung amanah di diri kita ni nang mana? Diri yang batin. Amanah Tuhan pada diri kita ni diri yang batin, rupa ruh. Nah, serahkan, serahkan amanah itu kepada yang mengandung amanah. Ini Tuhan nyuruh. Serahkan amanah kepada yang punya amanah. Amanah Tuhan di diri kita diri apa? Diri yang batin. Diri yang batin itu kada lain ruh. Ruh. Nah, diserahkan ke mana ruh nih? Kepada yang mengandung. mengandung amanah. Serahkan amanah kepada yang mengandung amanah, yakni nur. Jadi ruh nang ini, ruh nang ini amanah di diri pian. Nang mana itu ruh? Kudrat, iradat, kada sifat lah. Sifat lah. Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sekarang dengari. Nyata sifat Tuhan pada hamba. Nyata sifat Allah tu pada hamba. Hayat. Hayat. Nyata pada nyawa, maka hiduplah kita. Bulih pang? Hidup kita ni karena nyawa. Makanya bahasa kita nang sering dilontarkan, mun kada nyawa, mati unda. Artinya apa? Hidup kita ni karena nyawa. Nyawa ini kenyataan hayat. Jadi nang hidup tu tatap hayat. Sedangkan hayat sifatnya Allah. Maka itu sifat yang ada pada kita adalah sifat Allah. Amun pian nang marasa hidup mati, bakal sakit. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Dua dalil supaya pas. Kullu nafsin dzaiqatul maut, mun pian nang marasa hidup pasti mati. Nang ngaran mati kadada nang nyamannya. Suah oleh ya? Tapi mun pian katakan hidup kita karena nyawa. Hidup nyawa karena hayat. Kenyataan hayat. Maka yang hidup hayat. Amun nang hidup ni hayat dimapa? Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Quran 30 juz ni banyak ayatnya. Kam hati-hati, jurusannya masing-masing. Hah? Kekal ja Tuhanmu yang memiliki jalal, jalal kebesaran, ikram kemuliaan. Kalau kita nyatakan nang hidup ni hayat, maka kekal. Mun pian nang hidup, kullu nafsin zaiqatul maut. Nang ngaran maut, bila salah baca maut, maut. Makinnya nyata kada? Lain sifat kita kalo. Nah, kudrat. Kudrat itu nyata pada anggota. Maka, Pak ai, Bu ai, kuasalah kita. Tapi yang kuasa kada kita. Nyata pada anggota tu, anggota ni kada lain kudrat, kenyataan kudrat. Iradat nyata pada hati, maka bakahandak kita. Kahandak jasad ini bukan jasad, bukan pian nang bakahandak. Hati, hati itu nyatanya iradat. Sifat Tuhan. Amun pian nang bakudrat bairadat, lalu sambatannya nafsu. Nah, sumbahyang nafsu jua. Kenapa? Sorang. Jelas kah? Kudrat tu nyata pada anggota. Sehingga berbagai-bagai, nah, jasad. Iradat, iradat nyata pada hati, maka berkeinginan dan berkehendaklah kita. Amun pian nang merasa bakahandak, itu nafsu. Bahasa nafsu tu napa? Hantu. Berarti nang sumbahyang tu hantu. Eh, sadari. Nafsu kan diri. Ayo, selama ini sadar lah. Jadi hantu aja, kaya apa handak dibuka setan, dibacakan, mun betunggu ni urangnya sudah. Ya kan, ya kan? Kalau pang bukanya dibacakan ayat kursi kada bebukahan, aku aja hantu. Mbah ikam dah urangnya. Bacakan tiga kali baca ayat kursi. Kada bajajauh mun urangnya. Sifat siapa tuh? Sadarlah. Ilmu, Ilmu nyata pada akal. Nih, nang alim-alim nih, hati-hati nang alim-alim. Maaf lah, maaf aja nah. Kita ini tapandang guru bila bolang. Kita ini tapandang guru bila penampilan. Jangan kaya itu. Allah mengangkat walinya tidak dengan penampilannya. Contoh lah, contoh. Kalau orang pegawai rumah sakit pakaiannya kaya apa? Hah? Putih lah, khas lo. Koki pang? Putih jua, tapi beda lah. Nah, masing-masing ada bajunya. Polisi ada bajunya lo. Nah, polisi ada baju, tentara ada bajunya tentara. Napa lagi? Hah? Security ada bajunya. Hanya kebetulannya ulama, lalu baju ulamanya seperti itu. Ini cuman baju, paham kada? Kada mungkin rahatan babacaan baju tentara, kada mungkin. Bujur kah? Jadi bila pakaian nang itu tuh alim lah. Ini nang kita luput banar, luput banar. Sayangnya, itu cuma baju nang posisi masing-masing, ya kan? Harus pakaiannya nang kaya itu. Pegawai, ada baju pegawai. Paham lah? Cuman tidak memastikan dia alim apa kada. Dia ahlinya apa tidak. Nah, sekarang ilmu nyata pada akal, lalu kita tahu. Kita nih jadi tahu karena akal. Akal tuh kenyataan ilmu. Jadi nang tahu lain kita, si ilmu. Kadada nang alimnya, dada. Kadada nang alimnya. Sikung-ikung dada nang alimnya. Ulun, pian, sama. Di mana samanya? Summun bukmun umyun. Quran kada tahu. Nya kada dapat mamaham banar ya. Summun, kita berataan ni summun. Apa summun? Tuli. Bukmun, bisu. Umyun, buta. Kita berataan ni, ambil ayat Quran nang lain. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Aku, kata Allah, yang mengeluarkan engkau dari perut ibumu dan kamu tidak mengetahui apa jua pun. Kada nang alimnya. Kada nang alimnya. La ta'lamuna syai'a. Enak berarti kan? Nang musti. Yo, sadar-sadar lah. Ulun pian. Orang bodoh, orang bodoh terlebih baik kalau dia beradab. Maksud beadab ni kada tarabuti haknya Allah. Hah? Daripada orang bailmu tapi taakui alim, celaka. Paham kah? Ulun ulang nah. Orang tu bodoh, hah? Terlebih baik dia walaupun bodoh. Orang bodoh terlebih baik karena adab. Daripada orang nang marasa bailmu, hah? Tapi taakui. Nah. Ayo. Sifat Tuhan. Sifat Tuhan kada? Adapun, maaf, han, kubujurakan pulang buhan ikam nih. Andai kata nih, kita ini ada memiliki keistimewaan, mati, meninggal, wafat, berpulang ke rahmatullah, banyak urang nang menyumbahyangkan, banyak. Kemudian lagi banyak urang nang maatarakan ke kubur, banyak. Banyak urang maadakan haulan kita. Maaf, apa itu ciri wali? Tidak. Maaf, kadada ciri wali. Itu lain ciri wali. Kalau pian mengatakan itu ciri wali, sahabat dulu meninggal, kada tapi banyak jua nang menyambahyangkan. Haratnya pang bubuhan nang di Banjarmasin nang ini. Bakaku wali. Hah? Pahami pang. Ini kita sudah bicara sebenarnya, ini hakikat kebenaran. Jadi bila pian keluarga meninggal, walaupun nang menyembahyangkan seadanya, nang banyak kadada ciri wali. Jelas kah? Itu cuman penghargaan. Kubah, maaf, kubah tu kadada jua ciri wali. Itu cuman penghargaan. Jadi biar pian alim, kada dikubahi urang, kada papa. Supaya mudahan selamat nintu ja. Ya Allah, kubah tu kadada ciri wali. Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, seorang wali kutub, banyaki ikam belajar. Di kubah sidin di nesan, nesan sidin, sidin tulisi, "Jangan jadikan kubur kami berhala." Kita di Banjar, Allah, begaganalan kubah. Koler. Kayapa gerang alimnya ngintu? Nang kayapa gerang? Aku umpat betakun, alimnya tu kayapa gerangnya tu, alim banar kah? Syekh Jalaluddin Ar-Rumi, ikam baca riwayat sidin, kayapa kawalian sidin, keistimewaan sidin, karamah sidin, masih sempat-sempatnya menulis di nesan, "Jangan kau jadikan kubur kami berhala." Yo. Kenapa? Karena sadar. Sebenarnya sidin handak mamadahakan, ayo ikam boleh ziarah. Ziarah karena itu sunnah. Ayo ikam berdoa boleh. Tapi tauhid ikam bujurakan. Ya nang kena mun tauhid kada bujur tu, ya nang nesan tu baguyang, diguyang sidin nesan. Mbah, 3 tahun mendatangi kubur wali ini kada kabul-kabul, guyang sidin ai lagi. Pabila dah tu kabulnya? Kan kada bungul lah. Inya salah. Sudahlah. Jadi pian jangan lagi berharap kaitu. Kada usah, mun pian meninggal, kada usah berharap urang banyak datangan, banyak menyumbayangakan, banyak bajiaran, kada usah. Penting kita selamat. Tuja. Sama haja Supian, kita ni baduit. Kada penting urang mangawani kah kada kah. Mun sudah baduit, rumah ganal, hah? Nyaman kalo? Nyaman. Kawani urang kah kada kah? Hah? Dimuliakan urang kah kada kah? Dipadahakan urang sugih kada kah? Ada masalah? Munnya duit banyak, usaha jalan, ya kan? Rumah ganal, motor ada, kendaraan ada, bini satu aja, tapi satu di sini, satu di sana, satu di situ. Satu aja. Kada perlu. Ini malajari pian supaya lawan Tuhan kuat. Ini mun masih ada lagi pandangan makhluk, kada masuk bab nini. Ni pandangan pian masuk, handak dapat kemuliaan dari makhluk, bah, jar Tuhan, luput dah, luput sudah pian memahami ni. Pun urang sudah kada kecewa lagi urang, dihina urang, kada papa. Dipuji urang, kada jua papa. Kita ni dipuji urang, kada jua naik. Ya kan? Kita dicela urang, kada jua hina. Bujur kada? Kenapa nang itu nang dipikirakan? Bah, kaya sorang ni bila mati banyak pasti menyembahyangkan. Mun sorang mati pasti kena kubah ganal. Kada usah, nang sugih gin banyak jua. Hah? Mun amplopnya 100.000, kaya apa? Mun amplopnya 100.000, nang sugih ini banyak kada menyembahyangkan. Beh, bedarau hak cair. Kada hair lagi, cair ya. 100.000 saikung urang, berarti sakali takbir berapa? 25.000. Kada ingat lagi tu Fatihah. Rakaat pertama, takbir pertama kada mengatakan Fatihah. Allahu Akbar, 100.000, 25.000. Takbir kedua kada ingat jua lagi bacaan salawatnya. Allahu Akbar, 50.000. Takbir ketiga kada ingat jua lagi baca doa. Allahu Akbar, 75.000. Takbir terakhir, Allahu Akbar, nyaring, ganap 100.000. Banyak ai. Lah, tolong, amun pian nang kaini ja batin kada wasil-wasil. Ngerti lah? Ulun kada menghinakan, tapi ingin membersihakan. Paham? Jangan lagi harapan lawan makhluk, kecewa kena. Maharap lawan makhluk ni kecewa. Lawan Allah Ta'ala aja. Nang manggarakkan Allah Ta'ala aja pang. Ketika tiba waktu wafatnya, seolah masyhur khabarnya. Kaya apa guru? Siapa nang tahu meninggal? Soalnya urang saalaman datangan. Nah, Tuhan nang manggarakakan. Pian kada usah baundangan. Allah Ta'ala nang manggarakakan geretek hatinya. Ada kada dalam syair tuh? Urang dibaca tuh ditelaah. Kada usah pian baniat, ditelaah. Allah Ta'ala nang manggarakakan geretek hatinya. Bah, satumat nang di hulu-hulu mana, di ujung-ujung, di banua datangan. Nah, jangan lagi bila maharap makhluk ni kecewa kena. Kecewa. Bujur-bujur lawan Tuhan. Han. Lanjutlah. Sama. Sama. Sama nyata pada telinga. Maka mendengarlah kita. Jadi yang mendengar itu sama. Sama tu sifat Tuhan. Nah, sifat Tuhan ada pada kita. Basar nyata pada mata, maka melihatlah kita. Kalam nyata pada bibir, nyata pada lisan, nyata pada mulut, maka berkatalah kita. Walhasil, walhasil, sifat yang ada pada kita bukanlah sifat kita, melainkan sifat Tuhan kita. Nyata kah? Ya Rabb, ya Rabb. Itu nang bujur-bujur ujar sidin tadi napa? Dipandang bujur-bujur. Nah, segala sifat itu sifatnya Allah. Nah, sekarang berkaitan dengan sifat, lun lanjutkan. Lun lanjutkan. Sudah nyata tahu sifat? Pada diri ini sifat-sifat? Amun sifatnya tu ada pada diri, bapisah kah? Kada. Kita, nah, kita dan semesta alam. Hiya huwa wala hiya ghairuhu. Ini nang maajarakan kitabnya ini kadada lagi. Di kampung gin kadada lagi dah. Ada lagi di kampung. Inya ulama bahari itu jakanya dengan bahasa, bahasanya tuh sedikit, pecahannya banyak. Kata-kata sidin apa? Hiya huwa wala hiya ghairuhu. Hiya artinya sifat. Hiya sifat. Huwa. Hiya tu kada lain huwa. Sifat tu kada lain zat. Kada lain. Sedangkan pada diri kita nang ada pada kita ni sifat Tuhan. Hiya huwa wala hiya ghairuhu. Sifat tu kada lain zat. Kalau sifat tu kada lain zat, maka tiada lainnya bahwa itu adalah zat. Lalu kenapa kita menyebutnya itu sifat? Sifat pada lapal. Bila disambat sifat, pahamlah? Bila banyata sifat. Padahal zat pada makna, padahal itu zat, ngerti? Ngerti kada? Bingung aku nah. Paham kada? Aku kada mangarasi. Bila aku karasi, aku nang nafsu. Artinya, pian paham kada paham, sambatannya ja sifat. Padahal itu adalah zat. Ini nang dipadahkan kalimatnya hiya huwa wala hiya ghairuhu. Sifat tu kada lain zat. Hah? Sifat itu adalah zat. Dan tiadalah sifat itu melainkan zat. Nah, sedangkan sifatnya itu adalah diri kita. Berarti nang ada ini kalau disebut dan karena sudah nyata, maka sifat. Bila pian sambat dan sudah nyata, maka itu sifat. Padahal sifat nang itu kada lain zat. As-sifatu wahdatu bizzat. Nah, itu kalimatnya. Sifat itu asa dengan zat. Bukan ada sifat, bukan ada zat. Tetapi sifat itu asa dengan zat. Sifat itu tiada lain adalah zat. Jelas? Berarti nang ada nih, bila pian sambat sifat, mun pian sudah tahu, badiam aja lagi, maka itu zat. Jelas? Kekal. Nah, pandang ja lagi. Nang nyaman ni memandang sifat Tuhan ni lawan kananak. Anak pian khususnya. Makanya jar ulun mun kawa makin banyak anak, makin makrifat. Ada kita ni malah kada nang kaya itu, makin banyak anak, makin talipat. Ini nang mau. Kenapa? Nah, Allah tuh menciptakan manusia dan semesta alam ini, Pak ai, Tuhan handak melihat kebesarannya. Ini nang saalaman nih, Tuhan handak melihat kebesarannya. Nah, itu nang ulun umpamakan, bila pian nih baanakan, banyak anak, mestinya pian magin makrifat. Kenapa? Itu sifat pian. Jadi ibu-ibu nih, Bu, kada usah tumbur di rumah bila laki handak sangit lawan anak. Oh, ingatakan banyu siapa, kaya itu aja. Oh, abahnya tu banyu siapa? Mbah, menyipati lah. Kenapa handak ditimpiling anak? Handak diajar, ditendang anak. Napa? Kada ingat kah banyu siapa? Cucuratan tuh. Cucuratan siapa? Aman sipati kalo. Makanya magin banyak anak, magin makrifat. Bah, kalakuannya. Tapi minta reda lah. Ulun batakun lawan pian. Anak kita ni lebih banyak mensipati sifat abahnya apa mamanya? Oh, bini ampat sudah ya lah sih. Nah, pian. Anak kita nih terlebih banyak mensipati sifat abahnya apa mamanya? Ini bujur lah. Ayo jawab. Abahnya. Abahnya. Oke lah. Ku jawabakan. Bu, Pak, dangarakan. Bapak, Ibu, dangarakan. Terlebih nang balum kawin, dangarakan. Nang sudah kawin, kawin ha lagi. Anak kita ini, Pak ai, Bu ai, terlebih banyak mensipati sifat ibunya, sifat mamanya. Karena itu, kawinlah, persuntinglah, hah? Perempuan yang baik, perempuan yang solehah. Karena anak kita, Pak ai, lebih banyak mensipati sifat ibunya. Jangan sembarangan. Ni banyu tuangannya ke mana? Nah, jangan asal. Jangan asal bungas. Boleh cari rupa yang cantik, tapi hatinya juga bagus. Jangan rupanya yang cantik, hatinya nang kaya harimau. Aduh. Jadi anak-anak kita tuh lebih banyak mensipati sifat mamanya. Maka itu, Bapak Ibu kalau punya anak laki, jaka bahasa Inggris anak lanang. Lanang apa wedok? Hah? Kalau ada anak lalakian, hah? Hati-hati memilih calonnya. Jadi, karena inya lebih banyak mensipati sifat mamanya. Jadi, inya pintar tuh sifat mamanya. Inya taat tuh sifat mamanya, bukan sifat lakian pian, bukan. Nah, paham kan? Kalau pang, siapa dulu abahnya? Belajar dulu. Itu mensipati sifat mamanya nang lebih banyak. Jelas kan? Nah, kembali ke diri kita. Itu peringatan. Kayapa guru nang sudah terlanjur ulun nih? Nah, aku kada kawa memadahkan nang itu am. Suruh baasa, kalau pina hamuk bini piannya kalo. Han, itu bijaksanai, bijaksanai haja dimapa caranya. Supaya kawa lagi. Nah, itu. Guru, guru. Kurang asam guru ini. Tadi sudah bebinian dihibur-hibur, di apa? Diangkat-angkat, disanjung. Ya kalo, dilawanakan, ini dihentak ke pulang. Kita babulik pulang. Nyata kalo nih, nyata kada? Kita melihat. Nah, sekarang, Bapak Ibu, jadi sifat ketuhanan yang ada itu nyata pada diri. Bagaimana? Oleh karena itu, ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, ulun katakan Ahlus Sunnah wal Jamaah, nang ahlun tadi siapa? Nang ahlinya siapa? Ruh. Di diri kita ruh, karena itu nang menanggung raha. Sunnahnya nang mana? Jasad. Apabila ruh dan jasad mesra, jamaah. Paham? Jadi Ahlus Sunnah wal Jamaah bahasa syariat berpegang kepada Quran dan hadis. Secara hakikat Ahlus Sunnah tu di diri, jangan dipisah. Ahlunnya diri yang batin rupa ruh, sunnahnya diri yang zahir rupa jasad. Kita dibilang manusia dan hanya dibilang insan apabila terdiri dari ruh dan jasad, terdiri zahir dan batin. Kalau ruh saja bukan insan, hantu. Kalau jasad saja bukan manusia, patung. Jelaslah. Lalu karena terhimpun keduanya, zahir batin, ruh dan jasad, bangaran insan. Lalu dikatakan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pian umpat nang mana? Nang kuciakan tu kan? Ahlus Sunnah wal Jamaah, baik nang ini aja kalo. Jelas kan? Secara zahir ikuti apa yang Nabi contohkan, paham? Tapi secara batiniah pian harus tahu. Ini Ahlus Sunnah wal Jamaah. Diri ini. Maka bila bepegang lawan Ahlus Sunnah wal Jamaah nih, selamat. Jangan galarnya aja Ahlus Sunnah wal Jamaah, ngaku-ngaku. Hah? Ini urang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nah. Hah? Apa? Nah, dua sudah. Dua kalo sudah. Nang ketiga jalannya di mana lagi? Masya Allah. Jalan yang ketiga. Maaf lun lah, ini harus belajar ampian nih. Ngalih sedikit. A'radul khalqi. Al-a'radul khalqi. Berpaling dari manusia. Jangan tapi banyak bakawan. Kenali yang dikenali aja. A'radul khalqi, al-a'radul khalqi, berpaling dari makhluk. Fil iqbal wal idbar. Baik nang datang dari depan atau nang datang dari belakang. Makanya tarekat wali mengurangi bakawan. Sekedarnya aja. Jangan SKSD. Sok kenal, sok rinjing. Jangan sok kenal, sok dekat. Kenali nang dikenali. Masya Allah, tuh nah. Anak Allahyarham Abah Guru. Kada ada keluar, belajar di rumah aja. Terpelihara orang. Kita ngambil berkah. Allahyarham Al-Imam Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf, Gresik. Sidin mulai kananak dalam rumah Habib Abu Bakar Gresik 16 tahun. Kada pernah turun rumah. Kada pernah. Buka manakibnya. Jadi wali kutub. Tidak satu orang pun. Makanya Pak Ibu, bila dibicara, bila pengajian tuh, jalan wasilah bicara wali cepat, cepat. Atau wasilahnya dengan salawat tuh cepat. Makanya pian jangan talinga rasa panas atau, "Ah, kisah pulang." Oh, ini dengan jalan ini nang supaya capat kita nih. Jelas kan? Inda zikril aulia Tanzilur rahmat, turun rahmat. Al-Imam Al-Habib Abu Bakar bin Muhammad Assegaf, Gresik. Dari sidin lahir kakanak 16 tahun kada pernah turun rumah. Tidak satu orang pun nang wani mangaluarakan khalwatan sidin 16 tahun. Siapa nang wani? Guru sidin jua. Siapa? Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Hah? Ampel Kubah. Ampel Kubah nang di Ampel, dalam pasar. Nah, tu paguruan sidin, Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi. Ujar sidin, sudah keluar. Begitu keluar, ngaran nur sidin masak. Sayangnya tatkala itu seekor binatang kucing nang melihat langsung tergeletak, mati. Andai kata tatkala itu manusia biasa nang kaya kita, mati jua. Sangking nurnya itu kuat banar. Jakanya tegangan listriknya tu nah berapa ampere. 16 tahun. Siapa lagi? Al-Imam Al-Habib Soleh Al-Hamid bin Muhsin Al-Hamidi. Hah? Habib Soleh Tanggul. Habib Soleh Tanggul. Al-Imam Al-Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamidi. Nah, amun kita kada juriat, biar aja kada hafal gitu. Asal disambatakan tanzilur rahmah. Al-Imam Al-Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamidi. Habib Soleh Tanggul. Berapa tahun sidin khalwat? 8 tahun. Tidak satu orang pun nang berani mengeluarkan khalwatan sidin. Siapa yang berani mengeluarkan? Justru guru sidin. Siapa guru sidin? Ya, Habib Gresik. Jadi Habib Soleh ini murid Habib, hah? Habib Abu Bakar Gresik. Habib Abu Bakar Gresik murid Habib Muhammad Ampel Kubah. Habib Muhammad Ampel Kubah pang guru sidin siapa? Ayo, ada yang tahu? Buka dalam kitab, murid sidin Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain bin Abdullah Al-Habsyi, Sahibul Maulid. Nang mangarang maulid tu guru sidin. Jelaskan. Nah. Ikam sabuting-buting tahu kisahnya. Biar aja. Mudah-mudahan katujuh ini turun rahmat. Itu aja. Jadi Habib Ali itu guru sidin. Habib Ali menurunakan, apa namanya, punya murid namanya Habib Muhammad. Habib Muhammad punya murid Habib Abu Bakar. Habib Abu Bakar punya murid Habib Soleh Tanggul. Habib Soleh Tanggul, siapa khalifahnya? Anak sidin sorang, sudah meninggal. Beliau buta, perempuan. Tu khalifah sidin ganti sidin. Kami pernah betamu, belang, bini. Beliau sudah wafat. Sarifah, Sarifah Fatimah. Jangannya waktu itu ikam sampat belang. Tu khalifah sidin. Karena waktu hidup, anak sidin pernah berkata, "Bah," jar, jaka bahasa kita, "mun pian kadada lagi, bah, siapa ganti ikam, jar sidin, gantiku." Bebinian aja. Ya sudah. Yang penting bagi kita, kawalah mangurangi bakawan. Ni jalannya dulu. Sekarang hakikatnya napa maksud mangurangi bakawan? Bukan sekedar johir lalu kada turun rumah. Ma siwallah, jangan ada lagi selain Allah. Maka itu dikatakan oleh Abu Yazid Al-Bustami. Ujar sidin apa? Jangan engkau bergaul kecuali selain dengan Tuhan. Bakawan lawan Tuhan. Ini bujur lah, ini bujur. Ini perkataan wali nang harus dipaham. Ujar si wali, jangan engkau bakawan mun kada bakawan lawan Tuhan. Jangan engkau bicara, berdialog, nih bapandiran kecuali lawan Tuhan. Amun kita bakawan selain Tuhan, hah? Bapandiran selain lawan Tuhan, maka sia-sia. Oleh karena itu, dimapa hakikatnya? Nyata Tuhan melalui sifatnya, sedangkan sifatnya itu kada lain diri dan semesta alam. Maka itu lawan bicara pian, kawan pian kada lain Tuhan, tapi tidak boleh disebut secara langsung. Jadi ayo bakawan, tapi bakawan lawan Tuhan. Paham kah? Bah, ada kah nang lain? Kada lah. Kasian nang ke pasar bejualan. Eh, ikam Tuhan kada, gila. Ya bejualan kada payu. Nah, ya. Beranai nang itu beranai. Tapi bila pandangan johir makhluk, nah sia-sia. Maaflah, minta reda. Ulun akan bongkar ini. Kan dalam riwayat ada yang mengatakan, apabila terkumpul 40 orang, maka ada satu nang Tuhan sayangi. Artinya yang diangkat jadi kekasihnya. Ini hadis, tolong dipaham. Nih berapa ikung kita nih? Hah? Kira-kira berapa? Jangan lebih, kira-kira berapa? Kira-kira bibinian lawan lalakian berapa orang? 100 lah. Ya, untuk itu nah nyaman. Nah, kalau 100 berarti anggap aja dua ikung wali lah. 40 kali 2, 80. Ya, tiga wali lah di sini. Apakah pian memastikan kalau 40 itu seikung wali? Lain. Lain. Maksudnya, nah, 40 seikung itu pengharapan. Mudah-mudahan nang takumpul 40 nang ini seikung barang. Paham kah? Bukan pasti, bukan pasti bila se-40 seikung. Ini pengharapan. Mudah-mudahan nang 40 ni ada seikung. Busia nang ka-40-nya buntat. Mapa? Jadi jangan katakan kalau kurang 40 lalu kadada wali. Jangan. Biar batitigaan aja, ada katitiganya, nah. Atau seikung aja, walaupun tiga ikung, nah itu. Jelas kada? Itu nang bujur. Jadi nang dikehendaki itu tadi. Nah, maksudnya bagaimana? Jadi jangan lagi pian pandangan ni jahir. Amun pandangan jahir, maka semunyaan makhluk. Bila pian melihat lawan mata, berataan ni makhluk. Tapi bila pian melihat dengan basar, sanyaannya ni Tuhan. Cuman tidak boleh disebut secara langsung. Bila disebut tetapi makhluk. Nah, aku lah melihat lawan hati, kada lawan mata lah, gigilan. Berarti ini Tuhan. Jangan disambat. Bila disebut, itu makhluk dah. Jangan disebut, perkara hakikat ni tidak boleh disebut. Jelas kada? Nya bahurup kada, basuara kada. Ulun menyebutakan, menyuarakan di dalam taklim, dalam belajar. Kalau kada, pian kada tahu. Jelas kah? Tapi saat memakai, jangan disebut. Bila disebut, walau ilmunya bujur, tatap hukumnya makhluk. Tatap makhluk di mambaca. Oh, jangan lagi pandangan makhluk. Jadi kita nih bergaul lawan Tuhan aja nih. Nyaman kalau lawan Tuhan. Nah, kayak itu, bro. Nah, mudah-mudahan tuh. Nah, tiga sudah. Bila pian, nang kasiannya, maaf lah minta reda, nang kasiannya pian ni bulikan malihat anak pian, bah, makhluk kam, hancur kasian inya. Pian malihat anak nih bujur-bujur dijanaki. Batiniah tu nang dikuati. Pandangan itu dari dalam bawa kaluar. Paham kada? Pandangan batin tu dari dalam bawa kaluar. Amunnya pandangan johir nang di luar bawa kaluar, makhluk. Kalau pandangan dari dalam bawa kaluar, majahar Tuhan, kenyataan Tuhan. Kalau pandangan dari luar bawa kaluar, sanyaannya makhluk, hancur. Kasian anak bini. Nang dilihat bini, nang dilihat anak, apalagi pian malihati jenazah kuitan. Mamaku mati, mati ha pulang. Abahku jiun, jiun ha pulang. Nah, maka kasian binasa. Pandangan pian bujurakan ni hukum. Justru dari pandangan ini nang menentukan hukum. Jelas kan? Ini jadi hukum. Hukum nih. Saksi kalau nih. Jadi hukum pandangannya dimapa? Nah, jangan lagi pandangan makhluk. Sudah kan? Nah, itu nang dikatakan apa tadi? Berpaling dari makhluk. Jangan lagi pandangan makhluk. Kawan kita Tuhan berataan. Ayo Tuhan minum. Itu jangan dipender. Mamauki banar ai. Nang kaampat. Nah, berataan supaya pian ni jalannya ada. Pian diberi jalan kada mau jua. Kaya apa lagi ulun cara nak melajari pian ni? Pian ni modelnya handak langsung aja. Tuhan, oh, kada kawa nang kaya itu. Ulun aja nah, datang ke sini disuruh bebacaan dulu, hanyar dapat. Amun beranaian aja, napa tadi? Biar gurunya datang, nah, baru lagi, ayo, ayo sudah mulai, nang itu lah. Pian ni diberi jalan, mun sawat kada manggawi jua, nah sudah tu urusan pian dah. Nang kaampat, napa lagi? Nang kaampat, yardallah, reda dengan Allah. Ini urang ma'rifat. Yardallah, karena memandang sifat. Reda kepada Allah. Fil qalil wal katsir. Reda Allah. Reda lawan Tuhan, rajaki banyak kah, sadikit kah? Fil qalil, sadikit kah? Wal katsir, banyak kah? Reda. Ini kenapa kamu? Ulihan seribuannya. Wah, dibalik. Nah, nang kaya itulah orang kenal Tuhan. Ayo pang, muhanya mana muhanya? Beh, ada cucuk, ada cucuk. Reda. Karena reda tadi karena melihat sifat Tuhan. Yang sedikit dariku, jar Tuhan, nang banyak dariku jua. Ni nang bagusnya, Bu, minta maaf. Ni bebinian, bebinian nang terlebih memiliki sifat reda ni. Tapalaki, han, bubuhan pasukan krokodil, pasukan turbo, bah kada kawa ai. Allah Ta'ala memberikan jodoh nang kaya itu, reda. Dibari laki banyak sambut, sedikit sambut. Ini orang sudah musyahadah dengan sifat, mengenal sifat Tuhan. Hah? Kenapa inya, Pak Bu, reda? Sifat Tuhan nyata. Ulun terangkan. Makanya syariat, tauhidnya ada, hakikat ada. Begini. Nih, lihat aku. Sebenar-benar diri, diri Muhammad kalo. Sebenar-benar diri, diri Muhammad. Kenapa? Karena, ulangi lagi. Karena hakikat manusia itu bukan jasmani, bukan tubuh, tetapi rohani. Namun rohani dan jasmani itu esa, lalu ngarannya roh jasmani. Roh jasmani. Nah, orang yang bertubuh roh itu bertubuh Muhammad. Oleh sebab itu, Pak Bu, sebenarnya kita ini diri Muhammad, diri Muhammad. Sampai situ paham? Karena kita bertubuh Muhammad, hakikatnya adalah ruh. Sampai situ paham? Enggak sih. Di kepala ni jangan banyak dunia, apalagi di hati jangan. Ayo begawi cari duit banyak-banyak, ni jangan. Pian tahu neraka? Di mana neraka? Surga mana surga? Sudah nyata, pikiran tenang, hati lapang, surga. Coba pian masuki dunia. Ulun bepandir ja kada direspon, ke mana-mana aku tuh, layang. Neraka. Masuk surga nang neraka. Jadi mun handak bicara surga nyata. Bukan lagi gaib. Jelas? Siapa pian? Pikirannya hibak nang kepalanya. Jakanya dituang ukuran tuh, besok duit pecah aja. Dunia itu di luar aja. Karena tempatnya di luar. Gigi amas di luar. Hah, ya kah, Bu? Giwang di luar. Kalung di luar. Utas di luar. Ya kah? Napa lagi? Galang jam di luar. Galang tangan batis di luar. Napa lagi? Sambati ha. Di luar barataan. Jangan di hati. Ngalih. Itu perlu latihan, pian. Supaya pikiran tenang, hati senang. Pikiran nyaman, batin lapang. Biar aja barundun amas kada masalahnya di luar. Mun sudah taka hati, bah, pian kacau. Nah, tu ulun kada kawa umpat tu, masing-masing ja pian mancabuti durinya tu. Sekarang, hakikat diri kita adalah rohani, bukan jasmani. Ketika kita menyatakan kita ini bertubuh rohani, maka otomatis kita bertubuh Muhammad ngarannya. Bertubuh rohani itu tahulah. Rohani itu ya sifat tujuh, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ini sifat kada? Sifat kada? Sifat. Nah, nang tujuh inilah rohani. Rohani itu kada lain tubuh Muhammad. Berarti tubuh Muhammad itu laisa, kada kawa diumpamakan. Sekarang pian tahu, jangan bakaku Muhammad. Muhammad tu laisa. Inya rupa ruh, jelas? Rupa ruh. Dia goib, tidak bisa dilihat dengan mata, tapi nyata dirasa. Jelas kah? Nah, hanya masuk. Emang kada dikosongi lu dunianya? Kawa. Kosongi dunianya. Kan dimapa aja mun rigat lagi. Nah, kawa masuk. Ini ilmu Tuhan. Mun masalah fikih, sambil nang kaya ini gin kawa aja. Tentang wudu, tentang sembahyang, kawa aja. Mun nang ini kawa. Mun rigat hati kawa. Dah kan? Nah, sekarang. Ya. Nah, ulun badiri. Pian iliat nang saikung ulun ni ja. Tamsilnya kawa ada pian jua dan semesta. Paham lah? Diri kita, tubuh kita nih, tubuh kita nih kada lain kelakuan Muhammad. Karena kita tadi bertubuh Muhammad. Jadi tubuh kita nih kelakuan Muhammad. Ikuti terus nah. Rahasia Allah, rahasia Allah tu kan, bukan, diri Allah atau zat Allah tu kada lain rahasia Muhammad. Ulun ulang lagi supaya kawa mamakai. Bila pian kawa mamakai nang ini, rajaki badatangan, paai buai, mudarat dihindarakan, lawan bulik salamat. Ini nah tadi. Tubuh kita atau jasad kita ni kada lain kalakuan Muhammad. Ingat, bila sudah kepada Muhammad, itu nang tujuh tadi, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, nang bakalakuan pada tubuh ni ya Muhammad. Nang tujuh sifat tadi, paham? Nah, sudah tapakai ni. Sekarang, zat Allah. Zat Allah tu kada lain rahasia Muhammad. Zat Allah tu kada lain rahasia Muhammad. Siapa tadi Muhammad? Rohani, yakni sifat tujuh. Nang tujuh sifat ini yang dikatakan rohani, tujuh sifat nang mana? Kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar. Yaitu rohani, yang kada lain tubuh Muhammad. Hah? Ini kada lain zatnya Allah. Apa maksudnya zatnya Allah? Kada lain terbit dari nur Tuhan. Nur, inilah nang dikatakan zat Allah atau nur Tuhan itu adalah rahasia Muhammad dalam rupa rohani yang bersifat tujuh, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Sekarang ulun himpun berataan. Adalah di zatnya Allah Dan rahasia Muhammad itu tidak lain diri insan. Himpun nah. Kada paham lah, kebanyakan dunia. Jangan tersinggung, bujur. Dah kawa ikam. Dah kawa. Bila handak ni ilmu batin harus bersih. Dah kawa. Jangan ada najis. Jadi kesimpulannya, jar Allah dan rahasia Muhammad tu kada lain rahasia insan. Kenapa? Jar Allah yakni nur Tuhan, yakni nur Tuhan, hah? Menjadi ruh yang kada lain tubuh Muhammad, yang kada lain rahasia Muhammad. Sedangkan rahasia apa, jar Tuhan yang nur Tuhan jadi ruh bagalar Nur Muhammad, lalu mesra lawan kita. Kitalah nang dikatakan nur Tuhan dan Nur Muhammad. Nur Tuhan jadi ruh kita, Nur Muhammad jadi jasad kita. Kita nang menghimpun di sini, maaf, jangan keluar bicaranya lah. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambik, diampuni urang dosa. Muhammad hukumnya maksum. Maksum lah, dosa dulu sekarang akan datang ini nang dipadahakan Muhammad maksum, lain nang Muhammad bajasad. Jelas kah? Lain. Nang kadada dosa, bersih. Nah, itu nang Muhammad maksum ada pada diri. Maka kita dengan sendirinya pun suci. Suci. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambik. Nah, pemakaian pun orang. Karena sudah memandang sifat. Jalannya pun orang. Nah, ini hanyar kawa redo, kawa redo. Yardallaha fil qalil wal kasir. Reda lawan Allah Ta'ala, nang dapat sadikit kah, nang dapat banyak kah. Nah, nang kalimat terakhir jalannya napa? Untuk malam ini ulun cukupkan nang lima ni ja. Bah, pian mamakai nang ini sambil dipakai. Kena bilanya hamuk-hamuk berarti kada kawa makrifat. Bini talambat manyurungi banyu, kasiannya maulahakan dibalik. Batasawuf hari-hari ke pangajian. Kenapa dibalik? Berarti pian mamandang makhluk. Dan berarti kita ni esmosi, setan. Esmosi berarti setan. Maka balajar. Paling kada banar sabar. Sabar. Talambat bini, si inya sibuk jua. Maaf aja pang lah, ulun minta reda. Selama ulun bisa bagawian, bolah banyu dan semuanya, ulun gawi sorang. Takuni bini ulun. Demi ulun. Kecuali ulun kada kawa. Ulun handak minum napa, ulun bolah sorang. Tamu datang, ulun ulahkan. Supaya bini jangan lapah. Ada pian suruh, nang ini balum tuntung suruh pulang. Buka dalam tarikh, Nabi lawan bini, selama Nabi kawa manggawi, Nabi gawi sorang. Baadab, jangan tasawufnya aja tahu. Kada kawa makai, pian ilmunya aja mamakai kada kawa. Ulun kada malapahi bini, supaya bini di ranjang aja. Bujur. Artinya kan kada lapah lagi. Ini kena alasan capek ja. Nah, ya kalah. Nya supaya kada uyuh. Ulun tamu-tamu, siapa nak batamu, mun kawa ulun bolos, ulun ulahakan, ulun surungi, ulun siapakan. Bila pian bajanji lawan ulun sekian jamnya, balum pian datang, siap dah. Kada nyuruh bini, pian dimamai bini, menyangit. Ah, makrifat di mana? Berarti kada kawa lagi mamakai, ilmunya sudah bujur, tapi pian kada kawa mamakai. Kenapa? Batin masih kotor. Nah, jadi bagamatan. Paham lah? Ayo, redo-redo. Hah? Nyamannya balaki aku nih, hah? Tinggal bukakan aja lagi, napa? Maksud Maksudku bukaan tatudung, bisa ya mau ngaut nasi. Kenapa lah? Nah, nang kalima. Urang pinandu, urang, maaf lah, minta reda. Kena urang makrifat itu terbukti pada af'al, kalakuan. Paham lah? Karena tasawuf tu adab, terbukti kena pada adab. Membuktikan bahwa inya kenal. Nah, pian di mana buktinya? Bukan berarti pian melakukan ingin membuktikan lawan makhluk, kada. Inya dengan sendirinya Tuhan menjalanakan. Paham? Jangan jua pian nang minta nilai. Nah, urang tasawuf kaya ini, ujung. Ulun basasapu kadang-kadang. Kadang ada tamu, mana jar guru, kada tahu nang ditakuni guru. Hanya tahu ngaran ja. Basasapu dikiranya hadam guru. Wah, baju-baju kaos, basalawar nang ini haja. Mencari siapa jar ulun, cari guru ada haja. Maka ada haja. Oh, itu. Oh, ada matiku. Ini kada tahu nang ditakuni nih. Jaka tahu ini kada nang kaya ini nih. Ada haja. Asli padahal ja. Ini bujur ulun bakisah ni bujur. Swear, swear, swear. Eh, pian cari guru ka jar ulun. Inggih, ayu naik dulu pian, kan ulun madahakan. Surungi banyu. Baganti ulun batapih baju. Atau hadap deh. Anu nang aja, padahakan guru, capat, capat. Apa ngarannya? Kada pang kunyuruh ikam capat, aku nunggui tu padahakan. Aku inya. Inggih. Pian cari guru kalo, ulun pang. Ikam kah? Kada percaya. Kada percaya. Ikam kah inya? Kada percaya ikam. Ulun ni potongan kada guru kan? Iya tu kada percaya jua. Ulun ni ulun nang pian cari, ngarannya nang pian sambat tu ya ulun. Hanyar maliati gambar sudah maruai minta maaf ulun. Makanya itu, makanya tak kenal maka pinandui dulu. Inggih. Nah, yang kalima. Jadi mudah-mudahan kawa makai. Yang kalima terakhir untuk sementara berkaitan sifat napa? Yarju, kembali. Yarju ilallah, kembali lawan Tuhan. Fis sarair wa dharair. Menghadap lawan Tuhan saat gembira kah, saat sedih kah? Pian saat lapang kah, saat sempit kah, saat duit ada kah, saat duit kadada kah, saat sehat kah, saat sakit kah, istiqomah baibadah. Kita ini kadang-kadang limbah sakitnya aja lawan Tuhan. Lah, bilanya sudah pina kada pai sing duitan, wah, rajin bae batasbih. Nya sudah pina banyak duit, mabuk. Mabuk janda. Nah, sidin madahakan apa? Hah? Yarji'u ilallah fis sarair wa dharair. Saat di rumah kekurangan kah, tetap aja lawan Tuhan, dirikan sholat. Nah, bagi orang nang melihat sifat Tuhan, hatinya selalu lahumul busyra dalam Quran. Lahumul busyra, batinnya tuh gembira fil hayati dunya wa fil akhirah. Dunia akhirat selalu gembira. Kenapa? Karena sifat Tuhan. Karena sifat Tuhan. Kenapa? Karena sifat Tuhan tajalli nampak pada dirinya. Ulun ambilakan. Di sini kenyataan. Kita belajar di tauhid sifat ada berapa? 20 lah. Nah, untuk sementara, nah, supaya kayapanya kada gembira, sifat Tuhan ada pada dirinya. Lalu inya mengata, "La ilaha illallah." Pian tahu lah, la ilaha illallah itu dimasuki sifat 20. La, la itu rahasia Muhammad. La menjadi rahasia Muhammad, masuk lima sifat dari yang 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsi. Kayapanya kada gembira melihat Tuhan melalui rahasia Muhammad, kalimatnya la ilaha. Ilaha nang ini menjadi nyawa Muhammad, masuk padanya enam sifat dari nang 20. tadi, enam sifat dari yang 20 lah. Napa? Sama, basar, kalam, sami'un, basirun, mutakallimun. Yang enam sifat itu, itu nyawa Muhammad masuk pada kalimat ilaha. Ai, kita ini kan betubuh Muhammad kalo. Ilah menjadi hati Muhammad masuk pada sifat kudrat, iradat, ilmu, hayat, ampat aja. Allah menjadi tubuh Muhammad masuk pada sifat qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyat, pas 20. Makanya katulahan lawan wali. La ilaha illallah, benar. La ilaha, la ilaha illallah. Illallahnya itu ya Muhammad. Muhammad rupa insan. Bukan berarti setelah kita kenal, lalu kita mengaku Muhammad, lalu kita jadi Allah. Kada, inilah majharnya. Makanya hati-hati lawan orang soleh. Kalau pian handak disayangi Allah, dekat dengan Allah, sayangi dan dekati orang soleh. Karena inya bisa mendekatakan dan menyampaikan pian lawan Tuhan. Tetapi bila pian menaruh rasa benci, tidak suka, apalagi memusuhi, bajauh banar rahmatnya. Jauh. Jauh. Ulun bongkar aja nih. Di tengah malam, satu tengah malam, bulan yang lewat. Ya, ulun kan senang kalau malam-malam itu sendiri. Jadi, selama tidak tidur, ulun merokok aja. Makanya itu ulun ni rokok harus banyak. Nah, karena rokok ulun ni harus banyak, nah, paham kalo pian? Ada jua pang. Jadi, ulun, Pak Ibu ai, bilanya tengah malam tuh jarang guring. Jadi, bilanya ulun kada guring tuh, merokok terus. Dan sering dapat. Jadi, salah satu yang ulun dapatkan malam itu apa? Surga tuh hanya dipenuhi. Jadi, yang terbanyak lah. Bujuran. Surga itu yang terbanyak dipenuhi oleh juriat Rasulullah dan orang soleh. Amun kita kada tamasuk nang dua ni, dimapa? Kumpuli aja. Kumpuli aja di tempat orang soleh, niscaya kita masuk golongan mereka di dalam surga. Amin. Dua aja. Juriat Rasulullah nang paling banyak lawan urang soleh. Mun pian nang membenci nang dua ni, dimapa? Haram surga. Haram. Jadi urang-urang nang kada katuju urang soleh, haram. Apalagi memusuhi Habib, haram. Haram. Dua ni ja. Nah, mudah-mudahan kita dan seluruh keluarga kita termasuk golongan orang nang diredai kumpul dengan mereka di dalam surga. Amin. Nah, mungkin untuk malam ini ulun cukupkan di situ dulu. Insya Allah setengah bulan yang akan datang kita masih membicarakan perkara wahdaniyatus sifat, yakni mengesahkan sifat Allah. Wallahu a'lam bishawab.